Samoai e alofa lava le atua ia te oe. O mai ala ia tātou ave le whaafetai ia te ia. Se o tātou sisi le fua le manu malo keriso. I le sua forito ma le alo ma le nganga pa ia. Mi ingo le atua tātou pepese ai. O Yesu le ana e utonua, e tanua i le ana inuma, e le anu se tasi i le tama, Pamana Yesu lo tatota i tai ana Yesu e wana o e ono mata pamai mai Yesu e le ase tasi uana o e ta i mapa amana si mato i le ona o mai Yesu e wana o e ono mata pamai mai Yesu e le ase tasi uana o e ta i mapa amana si mato i le ona o Ia fatasi le li i mautou. O le folanga mai le evangelia a Mātaio. Mātaio e lole matau po e lima e fola le whai upo e whase fulu ma le tolu, e whau au i le whase fulu ma le walu. O le matua, i autou alolo whatu, i e o ita mai i a te utou. Ua autou whalongo, na whai mai, ia e alofa atu i le lua te tua oi, a ia e ino i le waita mai i a te oe. A e o te whai atu wau i a te utau, i autou alolo whatu i e waita mai i a te utau. I autou te talo foi, mo e wa whasaua mai i a te utau. Ina ia whaia autou mātalii o lo autou tamā o i le langi. O le na te whaoso i lo na la i e ua mio leanga, a toa ma e ua mio le lei. Ua ia whaatoto i fofo i le ua i e ua mio tonu, a toa ma e ua mio le tonu. Aua a whai tau te arolo whaatu i e ua arolo whamai i a te utou. Se a ea se taui tau te mauai. E le whaia ea e tangata ao la whonga o lea lava mea. Pia a whai tau te whapito lo o tau whea alofani i o tau uso. Se a se mea sili wa o tau whaia. E le whapea ea o na whaia e tangata whaapau. O lenei, ia atoa toa o na lelei o a o tau wa mio. E pei o lo o tau tamā o i le langi. E atoa toa o na lelei o ia. O le tala lelei a le alii. Alofa atu i e waita mai i a te utau. Whai mai le upu o le tusi i le ne yaso. Alofa i e lua te tua oi, a ino i le waita mai i a te oe. Ai whai mai le fina ngalo o tātou li o Yesu. Alofa i e ita mai, a e te talo mo e whaasaua mai. E se foi le onga
o le whaaliliuina Iesu, o le whiau le nei aso. Whai mai, le amatanga tātou te alofa le tangata e anga le lei mai. Ai whātua tua nai pe ita le tangata o lo ino mai ai tātou. A le whiau o le nei aso whai mai Iesu, alofa i le tangata o lo whapena ona ita mai. Matatalo mo le tangata o lo whasa wā mai. Se o tātou tilo i le whawai o Ekalesia Kerisiano. I le aso na nafi sa whapena ona whaamamalu i nai e le Ekalesia. Le tasi tolu pa ia, le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. O lo whapena na whai ma whawai o Ekalesia Kerisiano i to tonu o lo tātou watunu. O lo ua whapena o na mauaa i loto mo whina ngalo o leo Kerisiano. A se o tātou tilo i le whawai o lo tātou watunu, whai mai e whawai i le atua Samoa. Ua fia nei tau sanga, o tātou tau ave le nei upu. Ua fia tau sanga, o tātou fola ina le nei upu. Ua ono se fulu ma le tolu tau sanga, o tātou tau aveina mo tātou whaalangina, le veo le atua mo tātou whawai. A le whesile mo tātou, ua atoa i loto mo whina ngalo. A whai wa ono se fulu ma le tolu o le taimine nei wa papa, ua malo wa atoa lo tātou whawai. Ai anei, tātou te tilo i le tūlanga o iai le whetotoa i o le tātou watunu o Samoa. O se mea tātou te tau mawhai ina ia toi whaafo se manuia a wale lau tele o le atunu. O aia whaia o tātou, ai tātou te whaamoe moe le nganga o le tua. Ina ia whapena o na whesoani mai. To tofi ni tai e alofa ia Samoa ma o na tangata. A wā tātou te ioe ma taritonu o mea lo tātou whaia e le fia iai le tua. Ai sea, o le ita i le uso a tangata. O lo tātou wha e sea ma o tātou uso a tangata. A ita mai le tas, o nare me whai, tātou te whiita fo iai. E le o le whina ngalo nā, o lo tātou wali. Whai mai le whina ngalo Iesu mo i tātou le le yaso. Ia atoa o na le lei o a tātou wa mio. E whapei o le atua o na whai. O le alea. Ia tātou maua le nofo whēalo whanu. O le aunga lea ma le autu lea. O le tala le lei o le ne yaso mo i tātou. A o tātou maua le nofo whēalo whani. I lea ia se mea e whetoto ai ai. Nuu maainga e Ekalesia ma lo tātou watunu. Manuia le tāpena atu Samoa, mo le sailinga o nisi lātou te taua veina Samoa mo atai au. A wālawa se manuia o tātou tangata. Amene. Se o tātou wifo ma te talo, le tua whaawafonga te taloe, o mātou o atu i o rumba mātou te mo mia lo whaatasi mai, o e le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Se o mātou ngā lulu e whaatasi, ina ia maua se manuia o se o mātou nei atunu. E whaatino i le nganga o le nofo whēalo whani, o le ngā lulu e whaatasi. Ia maua ai le tasi,
e pei o oe le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. I whapena na whamanuia se o mātou nei e tunu ma le whamoe moe. Whamanuia alo ma whanau o whengai ma o onga. Ta māma tina mātutua te tōno nuu ma whioanga e mai sele ai mapu i whangalele. I la tau oi le maota ngase ngase, pa i atu o au whamalolo. O i la tau o lo wha lo foia i le ai o to ese, mātou wala au le li e, musu ina i la tau e lau nganga pa ia. Fo i atu e whai lau whina ngalo ai le o la tau loto. Mātou de talo foi le li e, se e wha manuia i la tau uma ngā lulua e mana manuia lau tele o Samoa, ma ona tangata. O le mātou de talo lea ua mātou wole mawala au. E alatu lo walo Yesu lo mātou oli i. Amene. O le vingo le atua tātou pe pese ai. Le lunga o tātou, ma Samoa atoa whamunianga le tua e ona le malosi umalawa. I le sua whore tamā, le alo, ma le nganga pa ia.